Hai rimchaksoa sakantikon, da·o global media-ode mingsa kattakosan, mingsa topic-kosan discuss ka·batengaha, uan Europe-chiba recession a·bachengengaha. Anga ti·ekenga, na·song kema ka·bo on·tisa, indiba knairangpachinamo. Chong·motan Europe-chiba recession a·bachengengaha. An·chingni a·gilsakni fourth-gipa largest economic strong batgipa country, Germany. Da·ode Germany-oba recession a·bachengengaha. Germany an·chingni a·gilsakni fourth-gipa largest economic-san ong·aigija Europe-chide, pura Europe-chide gimikna bate largest batgipa economic country-ba ong·a. Indako namangba, da·ode Germany-ni obostaba andake ong·angaha. UK-kode anga an·tangba aganatachim, UK-sa recession re·angani chance gnangaha. UK-ni GDP-de an·chingni India-na bateba komijok, economic growth rate-rangba komiaha inerangba aganatachim, aro UK-sa skang re·anggen inerang chanchiachim, indiba Germany-sa recession-ona skang re·angchengaha. Da·o ia chu·gimikrangkon an·ching in depth, in detail name dake discuss ka·gen. But skang na·song anga da·o question sing·atenga, demen question ong·enga. Da·o recently ia bilside, 2023-ode Japan, Hiroshima-o G7 summit-ko host ka·angaha. Indiba, re·baenggipa 2024-ora ia option mesokgiparangoni badia country host ka·skagen? Na·song right answer-ko man·ode comment section-o comment ka·e aganatbo aro man·jaoba anga video-ni bon·angachibara answer-ko on·e. But na·song prediction ka·eming answer ka·e niode nambatsranggen. Germany-ni GDP re·anggipa jadok jasnirangonin down ong·na a·bachengbahachim, da·ode uni a·selo by default je country-an jadokrangona, mainanoba an·chingni economic recession-ni formula-ko niata ong·ode quarter 1-o jagittam donga. Da·o quarter 2-rangona kingking economically growth ong·na man·ja ong·ode ua country-ko recession declare ka·atenga. Da·o uni a·selosa Germany-koba declare ka·srangaha, recession-ona sokangaha ineming. Da·o na·songna article-koba anga mesokatna. Iano na·song article-koba nikenga, world's fourth largest economic ong·oba enter recession. Da·o Germany-ba recession a·bachengaha. Adita ja skangrang European Union confidently aganengachim G7-o recession re·angani chance dongbatgipa country-de re·anga ong·ode UK-sa re·anggen, indiba Germany-de re·angteljawa, chance-an dongja inerang aganachim, indiba da·o Germany-sa UK-na skang re·angsrangaiaha. But ia recession-ni gimino on·tisa name dake an·ching talangna. Recession ine inon ge·sa country recession-ona re·angaha ine inon mai dakjoko an·ching ua country-ko recession-ona re·angaha ba re·angna am·engaha ba re·angjok inerang aganna man·gen inode recession-ko niani formula-de uan mingsa ong·a. An·chingni global economic-ni system-o uan jagittamko quarter 1 inerang chanenga ne. Da·ode quarter 1 manede jagittam, quarter 2 manede jadok ong·gnok, jagittam jagittam jadok ong·gnok. Aro je country-ni GDP-ba jadokrangona kingking barija, minus-a ong·angdapa ong·ode, ua country-an recession-ona re·angaha ba re·angna am·engjok ineming aganna man·gen. Da·o Germany-ni case-ko niata ong·oba apsan Germany re·anggipa jasnirangonin, jadokrangonin bisongni GDP growth ong·na amjaengahachim. Mainanoba Germany-ni economic growth rate-rangan namen komia, 0.1% dakerangsan economic growth rate-rang choli dongengachim. Da·o GDP mai dake barigen, uchi economic-an bariatna man·ja ong·ode GDP-de mai dake tangdogen? Da·ode economically quarter 1 ong·jokon ba jagittam ong·jokon unon calculate ka·e nienga badia country-rang ia quarter-ni ning·o growth ong·aha, badia country-rang downfall re·anga uarangko, aro uni ja·mano da·batai da·onangsa quarter ong·jok, da·batai calculate ka·e nienga. Uandake calculate ka·e nio re·anggipa jadokrangoni first quarter-oba aro da·o second quarter-oba Germany-ara chong·motan ia bilsi financial year-niko niata ong·ode one quarter-ba re·angkujaenga, indiba re·anggipa financial year March jaon bon·angaha jokona. Da·ode re·anggipa jadokrangoni Germany-ara down ong·angengahachim. Da·ode uni a·selosa ia country-de jegitaba recession ong·angaha inerang bisongni growth-ko nikeming recession declare ka·ataha. Okay, da·o recession maia ukode ma·sijok, indiba India-ni giminba aganatboda, an·chingni India-ba mai recession-ona re·angani chance dongama, ma re·angjawama ine ong·ode nibo. An·chingni India-de recession re·angani chance dongja. Aro ia kattako anga aganja, IMF-ni aganani gitade ia bilsi financial year mangmangnade an·chingni Indian a·gilsakni gimikna bate fastest economic growth rate-o growth ong·gen. IMF aganenga, Indiani economic ia bilsi financial year-o 7%-rangona kingking tangdoanggen inerang, but RBI confidently aganenga. IMF 7% aganengaba, da·ode IMF-ni agangipana baten an·ching economically growth ong·eming mesokgen ineming confidently aganenga. Da·o indake ge·sa country confidently indita percent-rangna bateba an·ching growth ong·na man·gen ine agana ong·ode, that means an·chingni India-de percent 1-rangba dongjawa recession-ona re·angani. Okay, da·o iade ong·jok Indiani kobor. Una agre Europe-chiko niata ong·ode da·ode mangmang Germany-san re·angaha. Germany-na agreba G7 group-ni bang·a country-rangan uchi Japan-ko wate. Japan-ba re·angani chance donga, indiba Japan-kode indakpile possibility dake nikatjaenga, indiba una agre G7-ni uchi ge·dok country-rang jekai UK-ba ong·bo, UK-ba mainanoba already economic crisis ong·e dongenga. An·chingni India-rangna baten tang·onaha. US-de an·tangan aganjok, US-ba recession re·angani chance gnang ine, una agre Italy, Canada, France. Ia gimikan already da·o Germany-de re·ange dongengaha. Aro possibility gnang adita jatrang ja·manan UK-ba recession re·angaha aro US-ba re·angaha ine knana chance gnang an·ching. Aro da·o ge·gni ge·gittam country-rang recession re·angahode unode ma·siaibo global recession a·bachengaha ineming. Aro global recession-ra ong·genma, tet indakpile tol·nabe global recession-rangde ong·na kraja ine ong·ode nibo. Global recession ong·manaha an·chingni history-o. Ian na·songna list-rangkoba mesokatna skango. 1975 bilsio global recession changsa ong·aha. 1982-o, 1991-o, 2009-o last ong·angachim, unonin ong·kujachim indiba 2009-ni ja·man da·o 2023-o ong·gen global recession ong·ani possibility namen bang·bebeenga. Aro global recession ong·ahaode unode niaibo bosturangni dam rakakode chaksoaibojok unode. Bosturangni dam rakako uchi nibo aro uchi kamrangara man·jabo daknok demand-an dongjawaha. Indiba da·o Germany-ba maini a·selo recession-ona sokangna nangaha, maini a·selo recession ong·aha inena ong·ode US. US-ni a·selo. An·ching sakantian ma·sia Ukraine Russia war-o Russia-ko punish on·na ineming US krengtingeming Europe-ni bang·a country-rangkon push ka·aha, Russia-ko punish on·bo, boycott ka·bo, sanction-rang on·bo ineming da·ode US-ni aganani a·selo Europe-ni bang·a country-rangan US-ko ja·rikaha, sanction on·aha, boycott ka·na a·bachengaha. Da·o Germany-o maini a·selo recession ong·aha? Energy crisis ong·ani a·selo. Ukraine Russia war ong·na skangde aro US-ni indireke push ka·na skangde Germany Russia-oniko natural gas-ba ong·bo, crude oil-rangba ong·bo ra·baengachim, jegitaba energy bisong consume ka·enga, adani ada baten Russia-oniko ra·baeming bisong jakkalengachim, indiba da·o Russia-kode bisong an·tangan sanction ka·ataha, boycott ka·engaha. Da·o Russia-ko boycott ka·eming da·o bisong international market-niko oil-rangko ba natural gas-rangko ra·baskaora dam obarangengaha. Da·o nibo jegita nang·ni country-ni budget da·o uko hisapeming jekai na·a choliengachim una bateming rangsano na·a bredata ong·ode, ra·badatna nanga ong·a ong·ode economically-de, economic-kode rangsano su·gagagada dakede daktelaigen. Again, da·bate na·songna anga aganatenga, mikkangchi Europe-ni aro da·bate ge·sa country recession-ona re·angahana ine nako knae surprise ong·nabe, da·ode Germany-de mangmang starting-san ong·kuenga, UK, even USA-rangona kingkingan recession-ona re·angani chance gnang. Jebangbo da·ode an·ching joljol question-ni answer-ko niangaina jokna. Question-an ong·engachim ia bilside Japan G7 summit-ko host ka·angaha aro mikkang bilsi 2024-ora sawa host ka·skagen ine ong·ode ia option-rangoni option B, Italy is the right answer, ripengrang. Chong·motan mikkang bilside G7 summit-ko Italy ba Italy host ka·gen. Dakeming da·alni video-de ianon bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.